Хайаата. Ити сарданан күндү көрөөччүлэр саха сатаабатаҕа суох биэриини көрөҕүт. Эһигини кытта бу нэдиэлэ устата Сардаана Худогизова мин үлэлиэҕим. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа Сандал саас бырайыак чэрчитинэн биһиги бүгүн Мирнэй оройуонун Сүлдьүкээр сэлиэнньэтигэр кэлэн турабыт. Бу илиибэр тутан турарым Сүлдьүкээр сэлиэнньэтин иистэнньэҥэ, тарбаҕар талааннаах, уран тарбахтаах Наталья Савинова Санаайа оҥоһуга Сүлдьүкээр туһунан кэпсиир симэх диэн дии. Наталья Савинова Санаайа дьиэтигэр биһиги бүгүн ыалдьыттыыбыт. Үтүө сарданан Наталья Владимировна. Үтүө сарданан. Дьэ бу симэҕин туһунан көрөөччүлэргэ кэпсии түһүөххэ эрэ. Бу симэх былырыын Хүчүкэр бөһүөлэгэр архитектор кыыс туохха эмблема оҥорбутун көрөммүн бу кыракый да буоллар Хүчүкэргэ аналлаах симэх тигэн таһаарбытым. Бу ортотугар бола күн курдук ити Хүчүкэр бөһүөлэгин дьоно олохторун көрүҥэ көстөр. Сөп. Ураһабыт, уларбыт, хуорбут, балыкпыт, тиһэтиннэ тугунан дьарыктанан олорорбут, игин барыта бу эмблемаҕа барыта уруһуйданан көстөр. Уонна буллаан ортотугар күн Бу күммүт буоллаҕына биһиги эбэҥкиилэр олохторо күн тула эргийэн, күммүт биһигини тула эргийэр, онон олохпут барыта баар, сайда үүнэ турабыт диэн. Аны туран бу аллара тоҕо таба оҥоһуллубутуй диэн. Биһиги табабыт хуок, ол иһин таба эбэһээт биһиэхэ итинник уус-уран айымньыларбытыгар, испитигэр, ырыабытыгар, барытыгар биһигини батыһа сылдьар, ону кинини өрө тута сылдьабыт. Ол иһин була били таба таһуох үдьүкээр хуох диэн эми этиэхпин баҕарабын, тоҕо табалаах буолан би үдьүкээр эбикилэр бар төрөөн үөскээн тахпыт дии. Ол иһин табабыт биһигини бу үдьүкээри муоһугар өрө көтөҕө сылдьар диэн темалаабыттым. Инниктиэн ханааттан тигиллибитэ уонна үөһэ бу биһиги айылҕабыт уонна бу ытыктыыр көтөрбүт уларбыт биһини кытары мэлдьи үрдүккэ талаһа сылдьар. Наталья Владимировна оҥоһуга бу манан эрэ муҥурдаммат дии. Ото бу бэйэҕэр кэтэн турарын туох суолталааҕый, туох оҥоһугуй? Бу бэйэбэр тигэн турарым диэн буллаҕына бу дьиҥэр экология һылыгар Бүлү-бүлү өрүс ынахтааха дикиттии сылдьыбыт сыла баарда дии. Ол онно анааммын ол тугар хайааммын тематын таарыйаарыбын тикпит оҥоһугум. Хэп бу дьиҥэр повтор бастакы оҥоһугум буоллаҕына Вера Федоровна Афанасьеваҕа главаабытыгар анаан тигиллибитэ. Бу буоллаҕына ураһаннан хүдьүкээри көрдөрбүтүм. Биһиги уоппут Мэлдьи умайа турар хаһан да умуллубат. Күммүт ураһабыт иһигэр баар. Олор уонна бу знакпыт дии. Уонна бу илииннэн мин айылҕабытын харыстаан турар илиибит илии обраһа бу. Бу дьүкээбитин харыстаан олоробут диэн. Уонна дьүкээбит уот оһубу түһэн биһиги уубутугар бу манна өрүспүт уутугар көстөр диэн. Бу аннынан маннык салыбырастаах. Бу маннык оҥоһугу төһө оҥороонуй холобура? Бу оҥоһук буоллаҕын токуйдааһына өр. Үчүгэй баайдык токуйдаатаххына, туох баар тугун барытын расчетун олох точно оҥордохпуна мин маны нэдиэлэннэн дьаһаамай уһаабыт икки нэдиэлэннэн бүтэрэр. Түргэнник оҥорор эбиккин дии. А, главное, били, хаҕалааһына точнай буолуон наада. Күндү көрөөччүлэр санатан этэбит, биһи быһа эпиргэ үлэлиибит. Онон ыйытыылаах буоллаххытына, эбэтэр баҕа санаатын ыытар буоллаххытына, бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ, WhatsApp нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Аха, дьэ пока бу оҥоһугу ууран эриэххэ дии. Уонна биһиги Наталья Савинова Санаайа дьиэтигэр барбыт. Кини уоллаана дьиэтигэр наһаа элбэх оҥоһуктардаах. Дьэ бу оҥоһуктарын туһунан кэпсиэххэ Наталья Владимировна. Отоо эбэҥки омук буолар быһыытынан бу холобура оҕолорго аналлаах анаан иһиэннэрбэр кыыспар тикпит таҥас эбэҥкиискэ таҥаһым буолар. Бу ото бырааһынньыктарга игин кэтэрбитигэр игин олор ыллыбыт да кэтэрдэн баран барарбытыгар удобнай үчүгэй. Уонна национальностьпытын наһаа подчеркивайдаан көрдөрөр диэн. Туох хас биирдии ойуута барыта суолталаах диэн. Барыта суолталаах, аха ити бу таҥаһа буоллаҕына холобура кэннитин көрдөрөр буоллахпына манна биһиэхэ кэннитэ кытар оформленнай. Манна ураһалар, күннэр. Бу көхсүн. хараҕын харыстыыр төгүрүкпүт бар. Аха, уонна бу курбут эмиэ хуолталаах да. Халгын иһинэн киирэн, туохтар да киирэннэр оҕобутун буолаабатын буолаабаттарын туһунан туһугар диэн. А так фартукпут туга передник диэн буолар да. Воронючалы. Онтука буоллаҕына дьэ инниттэн барытын тыалтан да харыстыыр. Дьэ уонна киһини бэйэтин эмиэ харыстыыр аналлаах. Уонна үөһээ турар оҥоһуктар. Уопсайынан оҥоһуктаргын хайдах оҥороҕунуй, хайдах айан тутан таһаараҕыный, иэйии хантан кэлэрий? Мин буоллаҕына бэйэм тугунан үксүн аксессуардары тигэбин. Суумкалар, итинник били түөс симэхтэрэ, ытарҕалар, бэргэһэлэр диэбит курдук улахан туох таҥаска пока холоно иликпин, ол иһин ол таҥаһы киэргэтэр аксессуардары тигэбин. А так иэйии буоллаҕына эмискэ баайы киириэн сөп, наллаан киириэн сөп, түүл киириэн сөп. Дьүһүн дьүөрэтин үксүн айылҕабыттан ылабын, күн тахсыытыттан, дьүкээбил уотуттан. Уонна холобур эти космос диэн тематикалаах игин өттүнэн игин үлэлиибин. Аха, көрөөччүлэрбит ыйыппыттар онлайн мастер-класс ыытар дуо диэбиттэр. Билигин онлайн мастер-класс пока ыыппакка сылдьабын ыытар этим. Тохтообуттум, тоҕо диэтэххэ, бүгүн үлэм наһаа элбэх, элбэх ыал хорук туруорунаммын, билигин арадьыйбаккабын эрэ улахан выставкаларга бэлэмнэнэргэ эрэ үлэлээһичим. Ити иэйии хантан кэлэрий диэппэр түүлтэн кэлэр. Холобура, хас биирдэ айар куттаах киһи баҕар үтүктэ диэн тугу эрэ көрөн игин иэйиилэр дии. Онтон эн буланы айылҕаттан, түүл-тээн диигин да? Мин буоллаҕына, холобура, бэйэм олох мэйиибиттэн, харахпыттан, дууһабыттан олох эксклюзивнай диэххэ дии. Ол оннук оҥоһуктары оҥорон таһаарарбын астынабын. Хатыламмат. Хатыламмат үлэлэри. Хас биирдии оҥоһук хатыламмат. Хас биир оҥоһук хатыламмат. Ол иһин Холобура, барда бэйэтэ били ис дууһалаах буолан ду хайдах уратытык көстөр быһыылаах. Бу аксессуардар диэбитин дии бу холобура бу сумочканы ылан көрөбүт да. Хайдах оҥоһулларый кини? Туохтан саҕаланарый? Искусственная замша. Бу пробный день. Пробный, ман бу холобура пробнайынан тиктим, холобура бу иһин иһин туга чуть-чуть материала оҥоһуллар туга кыратык чэпчэки материаллартан. Но бу барыта билигин барыта хостон оҥоһуллан уже качестволаах, уже чистой кожа, индия курдук пробнайдар пробный үлэлэр. Үлэм өссө да элбэх. Элбэх, дьэ ол, ол үлэҕин хайдах таһаараҕыный, хайдах тигэҕиний, ханнык хоско хайдах буоларын баран көрөбүт да. Наталья Владимировна наһаа мастерскойда, билигин мастерскойтан тахсыахпыт дии, көрдөрүөххэ мастерской үлэлиир, оҥоһуктар айыллар, олоххо киирэр сирдэрин көрүөхпүт билигин. Дьиэм иһигэр манна бу кыракый хоско мастерской оҥостоммун дьэ бу манна үлэлии хамсыы олоробун. Бу туох баар туттар тэрилим, барыта бу аттыбар, эргийдим даҕаны, ыллым даҕаны, тиктим диэн туох оҕус. Уонна билигин холобура Билигин тугу оҥоро Билигин буоллаҕына дьэ бу хабыччаҥа республикаҕа диэххэ дуу дьоҥ эһэргэҕэ үчүгэйдик көстөлүк Кулоны путеводители диэн нууччалыы. Сөп, ону ити айа туталарабын. Эмиэ улахан поэтапна холобура бу үлэм туһунан кэпсиир буоллахпына ыраах хит-гэһидьан дойдуларыгар эгин били өр бириэмэҕэ кэлбэтэх да билигин уже кэлиэхтэрин баҕара сылдьар дьоҥҥо аналлаах кулоннар бу манна буоллаҕына урут биһиги били таас дьөлөҕөстөөх тааһынан көрөр буол буол көрөр этибит да отон билигин да баар дьөлөҕөстөөх тааһы иилнэ дьоннор оннук дойдуларын аартыгын көрөннөр киирэллэр кэлэллэр диэн ону мин аны аныгылатам аныгы. өттүнэн оҥороммун бу оҕуруоннан тигэн билигин ити дьон көрүүтүгэр сотору тахсыахтара. Бу барыта бу үлэм барыта аан бастакы уочарат эскизтан хаҕаланар. Дьээрэ. Бу хас биир кулон расчетта ханнык бисеринэн тигиэхтээх бин бартын расчеттаан аан бастакы уочарат биһиги эскизпут олох точнай эскиз буолуохтаах. Уруһуй. Уруһуй. Пока уруһуй. Уруһуйдуур бар буоллаҕына мин олох ынырыктаах качестволаах эрэ материалларынан туттарбын сөбүлүүбүн. Сөп. Холобура фирма Боростойгин туохтары туттарбын оччо сөбүлээбэппин диэххэ. Аха, били туох баарым барыта холобура бу харандастарым буоллун, туохтарым буоллун, барыта били под рукой. Мээнэ хамсаабаппын диэбит курдук. Бу маннык туохтарбынан, инструменнарбынан туттабын, хайыыбын, онно бу уруһуйум Ото бу анал үөрэхтээххин да уруһуйдьуккун да алата? Туохтан ал үөрэҕим суох. Сөп. Олох ото үөрэнэ сылдьыбытым эрээри, онтукабын хитири бүтэрбэтэҕим. А так бу уруһуйгин өттүгэр хайда римскэ уруһуйдуур буола хаалбыппыт. Аккуратнайдык уруһуйдуохха наада диэбит да. Онтон уонна тиһэн таһаарыахха наада. Хүбэлиэмэтэ аан бастакы уруһуйдары холокыйын уруһуйдаабат игин уруһуйдаабаппын иин диэн паникалыыр иинти истэрин кыайан хаҕалаабакка сылдьар кыргыттарга этиэмэтэ бастакы уруһуйдары хаһан баҕара клетка титэрээт тирээтлииһигэр клетканнан хайааҥыт уруһуйдаан холонон көрүҥ. Ити наһаа туһалаах, биир өттүнэн симметрично дааны үчүгэйдик тахсар. Бу холобура эн оннук оҥорбуккун дибэт да? Холобура бу тетрадь бастаан уруһуйдуубун. Онтукан буллаана ватман бу ватмаҥҥа мантыкаларын барыта уже копияланынан дьөлөөһүн ньыматынан оҥоһуллар. Бу туохпун уурабын, холобура эскизпин да Ууран бараммын, ол эски манна үрдүгэр сытар. Уонна точно точнай анньааһынынан мин ватмаҥҥа бу маннык хостон дьөлөн таһаарабын. Сөп, ол дьөлбүтүм кэннэ ыламмын, холобура бу ол дьөлбүттэрим бу сылдьаллар уонна кэннитигэр бу ойуу таккыар диэри клейдээммин искусственная кожан туттуохпун сөп, фетры туттуохпун сөп. Онон миэхэ манна флизелин, дублерин игин наадата суох, ватман наада и основной материал. Онон получается дублериҥҥа, флизелиҥҥа мин хачыбын бараабаппын. Биһиэхэ доступная да суох, ыллыбыттаан он атыылаһарга вынуждена заказтыха надо. Вот ол иһин бу ньыманнан тигэбин үксэ курдук. Аны ученицаларым наһаа билэллэр. Үөрэнэ сылдьыбыт кыргыттар аһара бэккэ билэллэр. Надеюсь, бу техниканы тутта сылдьаллара буолуо диэн эрэнэ саныыбын. Көрөр буоллаххытына. Дьэ, ол ыаран бараммын бу илии илииннэн тигэн бу дьороҕос батыһаммын маннык контур түһэрэн уруһуйбун хатылаан таһаарабын. Ол аата бу уруһуй миэхэ түөттэ биэстэ хатыланар диэбит курдук. Бастаан манна, онтон манна хатыланна, онтон контурга хатыланна, онтон оҕуруоннан хатыланна. Түөт этап. Онтон уже декор киирэр. Бу холобура баһаҥа тигиллэ сылдьар. Онтон уже тигиллэн бүтэн, уже киһи кэтиэн сөптөөх үлэлэрэ бутураллар. Олорбу маннык оҥоһук буолан тахсар. Бу хубу дьөлөҕөһүнэн кэтэһидьаннар ыланнар көрөллөр диэн. Баһабыччаҥа коллекция оҥоһуллайдьар. Так, уонна Ото кыратык технологиям туһунан итинник кэпсиибин. Аха, бу бу маны тиһэ дьаргын кыратык көрөөччүлэргэ көрдөрөбүт да. Тигэ дьарым буллаҕына, наһаа мелкай бисерынан тигэбин онно мин эти тугунан крупные оччо ваславаппын диэхэ ду. Төһөннөн мелкай оччоннон үлэ аккуратнайдык уонна туохтук көстөр. Так, мин технологиям буллаҕына, былыргы технологияны үксүн пропагандалыыбын, былыргы иис иккиҥнэнэн тигээһинин. Онно буллаҕына холоро бу сап бисербутун набирайдыыр ылар хаппыт миэнэ түөрт хос буолар. Что икки хос буоллаҕына бисер миэнэ маннык хүреккэлээн куота сылдьар. Аны тутарбытыгар удобное суох төһөндөн сапқалык соччоннон туттар туттан тигэргэ туох удобнай. Иккис иҥнэн буоллаҕына икки хос сабынан тигиллэр. Уонна маннык контурбун ууран олорон тикпэппин. Мин туора тардан олорон тигэбин. Маннык. Уонна бу бастакы очень сыанаһым бу технологияны наһаа үчүгэй билэллэр. Эмиэ эрэнэ ханыыбын тутта сылдьаллара буола диэммин. Бу бастакы бисербын көрөбүн, ити же расстоянияны мин бу ровно контур баранньабын. Бу көстөр да? Астым уонна мантыкабын эриэн ыламмын бастакы бисербын бу иһэр киллэрдим. Бу киллэрдим, хаппын таптым. Бу хабым миэнэ ханна да куоппат. Уже кыбытан кэбистим. Онно хонно же тахсыбыт дьиһидбэр төттөр анньабын. Бу линияттан мин туора маары барбаппын. Ол иһин бу көбүс көнө линия тахсан кэлэр. Вот. Бу. Иккис оҕуруобун эмиэ то же самое. Бу оҕуруом төһө кэтиттээҕин көрөбүн. Хоччону же контур баранньабын бу. Бу кэтитин очоона эрдэттэн расчеттанан. Расчеттан оҥоһуллубут. Бу эскиз барта оннук расчеттан оҥоһуллар. Бу. Эмиэ таттым, эмиэ кыбыттым, эмиэ ламмын түттэрэн кэбистим. Бу былыргы лы технология диэн. Нет. Аха, эн технология. Бу былыргы лы диэн боллаан холор ман тутан олороннор тикеллер кинилер. Холор үстүү, түөттүү бу маннык маннык анньан олороннор. Мен мен ола туора тардааһын. Туор тарда тигэбин. Бу маннык кыбытан, олааты хаппы кыбытан тигэбин. Атыннык аттаатахха. Аха, көрөөччүлэрбит махтаммыттар, олус туһалаах сүбэдьиэннэр. Аха, олох хүбэлээх, туһалаах. Туһалаах. Хеп бу маны дьигэр үксүлэр буоллаҕына көҥөнөллөр диэн итина куһаҕан тыл баар дии. Киһи үчүгэй үөрэниэхтээх, киһи үчүгэй батыһыахтаах. Холобура мин ити WhatsApp ситимигэр олох просто үлэлэрбин бүтэрдим да ыталыы олоробун, что били дьүһүн дьүөрэтин, игин били наглядно көрөннөр үтүгүннүннэр. Оказывается, бу маннык дьүһүҥҥэ маннык хыстара эбит, игин диэн холобура үтүлэрбин били мастер-класс ыыппаккабын эрэ ити үксүн сүбэ курдук ыталыыбын. Аха. Билин пока халикпин олох саһаһытабын. Бүтэлик ол иһин. Вот. Это бу билигин бу уголок партиябин бу уголокка Хоторкаах бүппүт үлэлэр ыйанан иһэллэр. Тигиллэллэр, ыйаналлар. Диэбит курдук бу сирдьит кулоннар иннилэринэ бу дьахтар олоҕо диэн коллекциябын бүтэрбитим. Ураһа, ураһа. Манна буоллаҕына мин бэйэм олохпун уһуйбутум. Оҕо сааһым, табаны кытары сыдьан, холобура, табаны биһи көрдөхпүт дии, кыра сыдьан. Һэм оннук дьоллоохпут. Эдэр сааһым, тапталбын көрсөөһүнүм, икки ыал холбоһон биир ураһа тэрийбит игин оһуордарбыт иин манна бааллар. Бэйэн тускунан кыратык кэпсии түһүөххэ Санаайа диэн аатынна туох суолталааҕый? Санаайа диэн ааты буоллаҕына аан бастакы үлэбин ити пандемия бириэмэтигэр ордук күүскэ үлэлээтэҕим диэмин. Ити бириэмэҕэ буллаҕына Тигэтигэ олорбутум, онтон ара эмискэ баҕайы дьон эһэргээ көрдөрүөххэ диэн аатым. Бастакы хартыскабын уктубун, ааппын хоруйуохпун наада эбит арай. Савинова Натали ынырык уһун хартыскам бар табан кэбистэ. Хэп, инне диэн бараммын, ыламмын олох кылгатыах ханаада эбит диэммин фамилиябыттан икки букваны ылбытым са. Натальябыттан эмиэ икки букваны ылбытым. Н А, Н буква улахантан хуруллар миэнэ. Санаайа диэҥҥэ. Кэнниким аатым я буквата. Санаайа. Ээ, кырдьык кылгатан буллай Ол иһин олох олох үшөббаты кылгатан кэбистим. Ол иһин били хадьар барта батым ты үшөббай буолан хаалла. Ол иһин били как псевдоним куту буолан хаалла. Оннук эбиттиэн төрүт сирдьүкээргин дии. Төрүт. Аха, кырдык кэпсии диһаҕын. Ийэҥ, аҕаҥ А, мин буоллаҕына ити Хавновтар дьиэ кэргэттэригэр Владимир уонна Ксения Хавновтар дьиэ кэргэттэригэр улахан оҕоннон төрөөбүтүм. Хаамы улаханнара буолабын, бииргэ төрөөбүттэр үстэрбит, балтым уонна быраатым эмиэ бэйэлэрэ туспа талааннаах, олохунуктаахай дьоннор. Бэйэм сэттэ оҕолоохпун, биэс кыыстаахпын, икки уоллаахпын. Уонна туох диэн кыргыттарым бар итигэллэр. Ол иһин удьуор удьуордаатахтара дии. Аха, тарҕатаммын билигин уверенно сылдьабын бэйэбэр. Оннук. Так. Мин буоллаҕына уонна бу. Салгыы бу Салгыы бу биир эмиэ коллекция тигиллэн бүтэ сатыыр бу Саха сирин кыыллара уонна көтөрдөрө диэн коллекциям бу тигиллибитэ пока били материал күүтүллэ сылдьар буолан дальше халҕаныаҕа. Бу тыктыр көтөрбүтүн тиктим. Мантыкам баллаҕана смешанная техника диэн буккаас туохтар туттуллубуттара. Манна вышивка гладью бар, плетение бар, вышивка бисером диэн бар уонна сборка. Бу сборка диэн эмиэ туспа талаант диэххэ ити билиҥҥи аны кыргыттар наһаа үчүгэй эти суһуох симэхтэрин ити сборканан ити ити технология холобура итиннэ эмиэ наһаа аккуратно сиэннэ хайдэнэр. Холоро бу кыыллартан пока табара тигиллэн турар. Аан бастакы гладиннан анньааһыным бу Гагараттан хаҕаламмыта. Мин ол нина хаһан даҕаны гладь техниканы туттан тикпэт этим. Диэххэ. Уонна тамбурнай шов бар, гладь бар, уонна световой гамманы тутуһааһын чэ элбэх албастара бааллар. Уонна гладька специально туох хайыахпын мастер-класс ыытыахха наада диэ. Салгыы бу туох оҥоһуктарын эмиэ кэпсээн ылыахха. Биллэн турар бириэмэбит кылгас. Хэп онно төһө кыалларынан тугу барытын били кэпсиэх Бу буоллаҕына табыктар эр киһиэхэ аналлаах табык табык диэн буоллаҕына ити холобура источниктар ааҕаммын билбитим табык диэн буолла кыччыгый дүҥүрдэр эбит кинилэр буоллаҕына били иэдээн буоллун үөрүү буоллун ким эрэ кэлэн иһэр буоллун били эрдэ биллэрэр тэрилэбит ол оннук тематын мин ылбытым табык киэнин уонна эр киһиэхэ арааһа маннык эр дьоннор эмиэ киэргэтиэхэ дии санааммын бу маннык кулоннары оҥортоон билигин бастакы партия уже ырыаһыттарга барбыттара ааспыкка Күндэлгэ Лэгэнтэйгэ чэ хороҕааттарын не знаю көрөн эрэ билэбин дьэ билигин үчүгэй баайтык республика устун гастрол дуһуйдьаллар Чөп баатыкка тэһидьаллар эбит. Ону көрбүт дьоннор билэр дьоннор миэхэ ыыталлар. Ийэлэрин кэтэһидьа наа үчүгэй наастык. Аны бөчө бай. Харысхал курдук буолла. Харысхал курдук. Ана уолларыгар igen бартыгар олохторугар барта этэҥҥэ буоллун диэн өссө төгүл алгыыбын. Ото биллэн турар маннык элбэх оҥоһуктардаах маннык талааннаах киһи үрэхтэргэ, выставкаларга кыттыбытыҥ буолуо. Кыттан выставкаларга Табын диэххэ сөп хаамай улахан выставкам «Сокровища Севера» Москваҕа сылдьыбытым. Онон бу Гран-при уонна туох национальная одежда диэҥҥэ эти бастакы миэстэлэри ылаттаан кэлбит кубоктарым тураллар. Ленскэйгэ ити бу хутуртааҕыта баран кыттан эмиэ бастакы миэстэ буолан кэлбиппит. Уонна Якутия мастеровая диэҥҥэ кыттыбытым, но икки сыл кыайан барбатым. Эһиил барарым буолуо диэххэ. Онно эмиэ үчүгэйдик ото хитиһилээхтик кыттыан иһэбин. Онон үчүгэй. Һэп. Онон оннук отон бу былаан эмиэ кыра кыра буолбатах Владятын билэ дии. Аха, бу буоллаҕына станок плетение на станке диэн эмиэ үчүгэй баайы техника бар. Холобура бу манна бу оҕолор көбүөтэргэ наһаа үчүгэй. Кинилэр били мелкая моторикалара да үчүгэй буоллар, ахсаан ааҕалларыгар даҕаны туһалыыр, өҥдьүөрэтигэр. Холобур тыыр наһаа туһалаах технология дии саныыбын маны. Онон бу эмиэ авторскай бэйэм үлэбин уруһуйбунан тигиллибит билэ. Билин бу таҥастаныахтаах. Бу манна эмиэ мастер-класс со временем баар буолуо. Бу кытыытын обработкатыгар наһаа дьоннор наһаа хайыыллар. Ырырҕаталлар. Ол иһин бэйэм технологияны эмиэ хаһан эбит билиһиннэриэҕим. Көрөөччүлэрбит эйиэхэ махталларын ыыталлар, билиитин, көрүүтүн үллэстэрэ наһаа маладьыас дии диэн сообщение ыыппыттар. Сөп. Инньэ гынан эйиэхэ Наталья Владимировна махтанабыт, биһи биэриибитигэр бэйэм билигин көрүүгүн, бэйэн тускунан сырдаппыккар уонна эйиэхэ өссө даҕаны ситиһиилээх таһаарыылаах үлэни диэн этэр булахпыт. Күндү көрөөччүлэр, эһиги бу биэрииттэн хайаан даҕаны туох эрэ туһалааҕы ылбыккыт буолуо диэммит эрэнэбит. Мотивацияламмыттара да буолуо диэммит саныыбыт сөп. Биһиги бу күн устата устар бөлөхпүт Сүлдьүкээр сэлиэнньэтигэр Мирнэй оройуонугар үлэлиэхпит, быһа биирдэргэ тахсыахпыт, материал хомуйуохпут. Оннуттан биһигин да бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Көтүппэккэ көрүҥ. Хэп, Наталья Владимировна, эн эмиэ баҕа санааҕын этиэххин сөп көрөөччүлэргэ. Баҕа санаам диэн буоллаҕына, кэрэни, үтүөнү өрө тутуоххайыҥ, эйэлээх буолуоххайыҥ, туох да иэдээн, сэрии, ыарыы барыта туһунан аастын диэммин Сахам сирин дьонугар бэйэм баҕа санаабын этиэм этэ. Уонна иис, иис диэн олох дьахтар ииһи иистэниэхтээх, кыыс оҕо тигиэхтээх, хаһан баҕара Күндү олоҕор көрөөччүлэр, итин барытыгар. Күндү көрөөччүлэр, көрсүөххэ диэри биһигини кытта бииргэ буолуҥ.